Autoridade Munisipál Baucau, kinta ne'e diskute ajenda rua, kompostu toma pose membru foun no diskute preparasaun vizita Primeiru-Ministru liuhusi reuniaun Konsellu Konsultivu Munisipál, KKM. Prezidente Autoridade Munisipál PAM Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, esplika, reuniaun Konsellu Konsultivu Munisipál realiza ho karáter estraordináriu, tanba mandatu membru balun termina iha ne'ebé kamada sosiál hotu tenke hola parte, tanba hala'o apresiasaun ba planu governu, aprova dokumentu importante sira ne'ebé sei implementa no divulga sai ba komunidade iha munisípiu. Ajenda ohin ne'e rua de'it, ida maka tomada de posse ohin ita liu tiha ona ne'e, i oras tan ami sei halo mós aprezentasaun ida ba matérias hotu ne'ebé mak sei aprezenta iha dia 17 de março, vizita Primeiru-Ministru no Governu Sentrál nian, atu haree besik liután preparativus ba desentralizasaun administrativa. Ajenda iha reuniaun KKM referida fó pose ba membru foun na'in-ualu kompostu konviksaun relijiozu na'in-rua, asosiasaun defisiente na'in-ida no partidu polítiku lima, iha ne'ebé ho durasaun tinan 2. Membru Konsellu Konsultivu Munisipál hamutuk 83, kompostu husi Prezidente Autoridade Munisipál, Sekretáriu Munisipál na'in-tolu nu'udar inerente, Konsellu Munisipál Kombatente Libertasaun Nasionál na'in-rua, setór privadu na'in-rua, grupu intelektuál na'in-rua, konviksaun relijiozu na'in-rua, organizasaun promotora igualdade jéneru na'in-rua, partidu polítiku asentu parlamentár no autoridade suku na'in-62.